Já, baby. Gjöfum þú voruð bara samfærandi hérna í dag. Já, hefði hérna, það bara gekk bara vel. Hérna, þú veist, stress og allt og svona fyrir leik. En við vissum alveg við vorum með það, við sáum það á lúti og við þyrftum bara að spila okkar leik. Og við ná því og það ekki var alveg ekkert að hafa tekið það. Sér að vörninn, markvæslan, það einhvern veginn, það kikkar bara strax inn í þessi leik. Já, já, ég meina, þú veist, það engin ný vísindi. Ég meina, við ætlum að byrja þetta af alvöru krafti og hérna, og það tókst og einna við svona, ég segi við drápuðu ekki, en svona við svona aðeins með að vera yfir í hálfleik og svona, og hérna, var það orðið erumt fyrir það og ljósta leikunum var ekki að fara yfir 30 mörg á þeim, þannig að þurftu við fjögur mörg á okkur, þannig að það var svona, það var bara svona fokkalega þægilegt. Þeir komast í raun og verið bara eitthvað, einu sinni yfir í þessum leik, einu marki, maður hafði einhvern veginn aldrei áhyggjur einu sinni þá? Nei, raunin ekki sko, ef við myndum halda okkar hérna varnarleik, þá varum við markmennin alltaf að taka einn veginn bolta og markur það var kannski ekki frábær, það var ekkert mikið skora þetta og hérna, við heldum bara alltaf áfram og vorum aldrei að fara að leikast panikast í leiknum, þá var kannski smá stress í klefanum upp í leik og svona, en bara þú veist, við spilum bara okkar leik og sáum það úti að við áttum bara góða sér síða og þetta hafði. Það lítur bara að vera líka jákvætt að sjá bara liðið svona halda haus í, næst í bara ja, í 60 mínúti, getur við sagt. Akkurat, ég vildi óska að þetta væri hérna að við næðum þessu í deildinni líka, að við svolítið dottið niður í lok leikja þar, en þessi Evrópukeppni búið að hérna, vera hérna, ganga að förðu vel og hérna. Nú bara undan úrslit, undan úrslit í Evrópukeppni, það mjög skrítið að segja það, við erum konið þangað. En ekki bara, það miklu starra en þessi deild, ekki miklu flottar að vera Evrópumeistaraldur en ykkur Íslandsmeistari? Jú, ég, örugglega, ég hef aldrei verið Íslandsmeistari, en kannski verið Evrópumeistari. Já, það svo leys. Já, við erum konum með bíkarinn og smá ævindir í gangi hérna í Evrópu, þannig að þetta bara, þú veist, gaman. Takk fyrir þetta, gangi hér.